7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, qua faremo passo-giro come prima, ma non faremo in molti strati, rifaremo passo-giro-stop, ok? Quindi passo-giro, passo-giro-stop, quindicesimo muro quando saremo restate, lo fasano qui, alle spalle, salmo, 5, 2, 3, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 5, 6, 7, 5, 6, 8, 6, 7, 8, 6, 8, 6, 7, 8, 6, 8, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 12, E' il suo chiero, edo, edo Drillino, edo, edo, edo edo Me fa il figlio, edo edo Drillino, edo, edo Edito, edo, edo, edo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.